Iyâ. Duh. Selamat datang di channel YouTube Doni Asyar. Jangan lupa subscribe, like, komentar, dan bagikan ke seluruh sosial media tan-tarètan sadhâjâ. Salam sapè buru dhuli buru, sapè mènggir dhuli mènggir. Tan, tan. 67. 67. Berapa jam, Pak? Hah? Hah? Kala' sa anu. Aduh. Aduh. Molè la. Dâ' sè neng adâ'ân yâ, dâ. Bulu cukup, ya. Coba harus mangkat, Kak. Iyâ, anu, mbak, buru mangkat, Raun. Enjâ', ra. Kabâ' sakilo sè ghâbây talè. Ngampong lako, ngampong kabâ'. Arèya ta' sakè' jâ' ta' èdhek. Nah. Tuh. Keluar, keluar, Ji. Keluar, Ji. Kenapa tuh? Tuh. Iya, setia ya datang kemarin, ah. Konco rame? Iya, beli di motor. Iya, jual lah sè paling kanan. Boh, sabin, wah. Iku sing lawan syukur li dulu. Padâ, jâ. Torè Pak Wito, bâkto pon dâpa' nèka. Mèlo ta' mèlo, Patek. Tanya gila kemarin, Pak. Kèng ta' ngejo, ta' adaran ghi' buru kalècècèr ko' dhi' kana'.